Sumbagal. Ulitan tayo po. Ating Pasku, nung alanang Sumbagal. Balang Aldo po, atinta mo pong mamye, short reflections, short talks, aliwaliwala pong kaparokya tamo, namigsadya, banmigunam, kareng tema na si Jana po kekatamo, ning kekatamong Kura Paroco, Father Dixie Paras. Ngayon po, isadya tala po rin kekatamong sarili, para po king Santa Misa at antimurin po, ngayon pong Mumunang Bengi, gampanan tayo po, ing blessing, kareng pong aliwaliwang megawa at mesamasan, kilub at kilwal na po ning kekatamong parokya. At king kekatamo pong pamagsadya, pigunaman tayo po ing mumunang tema, Ating Pasku, nung alanang Sumbagal.